Jenerál reformadu, atuál asesór polítika Prezidénsia Repúblika, Lere Anan Timur hateten, tempu Natál, tempu ne'ebé Jesus moris, lori domin, loron importante ne'e, líder sira presiza halo reflesaun. Tenente Jenerál reformadu, atuál asesór polítika Prezidénsia Repúblika, Lere Anan Timur, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, liuhusi mensajen Natál iha nia knaar fatin Farol, Tersa semana kotuk. Asesór Lere dehan, hotu-hotu hatene katak fulan Dezembru lakleur tama ona iha tinan foun. Ba tempu ne'e halai lalais liu. Tempu halai liu hakarak no ambisaun hotu. Nune'e Lere hakarak dedika mós nia mensajen ba povu, juventude Timor-Leste nian, tanba atu tama ba loron boot, nu'udar sarani Natál ne'ebé Meninu Jesus kosok-oan mai mundu atu mai salva povu husi kiak, mukit no husi konflitu. Natál iha loron 25 fulan Dezembru, husu ba ema hotu, liuliu ba juventude, polítiku sira, Na'i Jesus kosok-oan sei lori dame, domin ba ema hotu. Nu'udar nasaun ida ne'ebé livre, independente, iha dezafiu no problema oioin. Mais ho domin, dezafiu ne'ebé iha sei rezolve. Iha biban ne'e, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL parabeniza ba aniversáriu Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé akontese iha loron 26 fulan Dezembru, kompleta tinan 76. Emerenciana Pinto, STL News.